käimas on ühiskatse Tallinna popimatesse munitsipaalgümnaasiumidesse. Gustav Adolfi gümnaasiumisse proovib sisse saada lausa 1114 noort, mida on rohkem kui mullu. Hoolimata saabunud lumest ei kao puugid enam kuhugi. Puukentsefaliiti haigestumine on aga kolmekordistunud. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Taas on käimas sisseastumiskatsed gümnaasiumidesse. Tallinna põhikoolide lõpuklassides on täna 4740 õpilast. Kui paljudest neist gümnasistid saavad, selgub septembris. Tallinna kõige populaarsem kool on aga jätkuvalt Gustav Adolfi gümnaasium. Ka tänavu korraldavad Tallinnas neli kesklinnas asuvat munitsipaalkooli, 21. kool, Reaalkool, Tallinna Inglise College ja Gustav Adolfi gümnaasium, gümnaasiumisse astumise ühiskatsed. Kõige suurem tung on jätkuvalt Gustav Adolfi gümnaasiumisse. Esimeseks eelistuseks märkis kooli lausa 1114 õpilast. See on 45% nelja kooli katsetele registreerunutest. Ma arvan, et see on meie õppesuundade selline lai spekter, mis võib olla selline tõmpenumber. Kõige populaarsem õppesuund teist aastat järjest on meil ettevõtluse õppesuund. 8 suunast, nii et sinna oli tõesti esimese eelistuse 290 soovijat. Vestlusele me kutsume siis kokku kõikidest eelistustest suurusjärgus 500 õpilast. Vastu me võtame lendu 150 õpilast. Tallinna 21. kooli võetakse aga vastu kuni 120 gümnasisti. Esimeseks eelistuseks märkis ühiskatsetel kooli 628 õpilast. Gümnaasiumis on kolm paralleeli, reaal- ja loodusainete õppesuund, inglise keele ja rahvusvaheliste suhete õppesuund ning sotsiaal-humanitaarainete õppesuund. Kõige rohkem oli soovijad meie C-klassi, mis on humanitaarsuund. Esimesed kandidaadid juba teavad, et nad on kutsutud, aga see protsess läheb välja ikkagi siin juuni, kohatisega augustikuusse. Et see tuleneb peamiselt sellest, et ka need, kes on koolikoha vastu võtnud, võivad ümber mõelda, lähevad ikka kuskil mujal. Kolme Tallinna riigigümnaasiumisse on sisseastumisavalduse esitanud ligi 2500 õpilast. Sellel laupäeval, 6. aprillil toimub siis nii-öelda test. Kui test saab tehtud, siis sealt siis kooliti on see natuke erinev, aga pääsevad õpilased siis aprilli lõpus kooli vahel toimuvatele vestlustele. Tallinna põhikoolide lõpuklassides on täna 4740 õpilast. Järgmisel õppeaastal õpinguid alustavate gümnasistide arv selgub septembris. Kuigi mõneks päevaks tuli talv tagasi, on eelmise nädala soojad ilmad äratanud talveunest puugid. Viimastel aastatel on puukentsefaliiti haigestumine kolmekordistunud ja seda ka linna tingimustes. Tervishoiutöötajad soovitavad end varakult juba vaktsineerida. Puugid ei tegutse ainult metsikus looduses või maal. Mulluse Tervisearengu Instituudi linnapuukide uuringuandmetel on 100 ruutmeetrise linna haljasalal keskmiselt 5-6 puuki. Linnaruumis on isegi palju rohkem puuke, kui mõnedes metsakohtades leidub. Möödunud aastal jäeti ka linna haljasalad niitmata. Kas see ka puukide arvukust mõjutab? Muidugi, me ju taastame mitte ainult linna rohelust, aga sellega kaasa ka toome rohkem putukaid ja teisi loomi linna sisse ja nendega kaasas ka puugid tulevad. No mida linnased peaksid tegema, et haljasaladele me ikkagi ju tahame minna? On vaja teadlikult käituda, riietuda õigesti ja siis kui te tulete kuskilt loodusalast, siis muidugi üle vaadata enne oma riideid, oma keha, et puuk leida nii varakult, kui on võimalik. Eestis ohustab inimesi eelkõige puukborelioos, erlihioos ja puukentsefaliit. Viimasesse haigestumise sümptomid on sarnased gripile. Algab 1-2 nädala pärast peale nakatumist. Peavalu, palavik, lihas selline kangestumine, lihasvalulikus, see on mööduv ja möödubki nädala jooksul, aga võib minna siis sümptomaatika ägedamaks, hullemaks ja siis tuleks juba pöörduda arsti juurde, ehk et oksendamine, kuklakangestus. Kõige tõhusam kaitse on loomulikult puugihammustust vältida, kuid paraku see ei pruugi õnnestuda, siis tuleks end lasta vaktsineerida.
Kuna Terviseameti hinnangul on kolme viimase aasta jooksul puukentsefaliidi haigusesse nakatumise arv kolmekordistunud, siis tegelikkuses alates esimesest eluaastast juba oleks vajalik vaktsineerida. Ja vaktsineerida soovitame siis mitte ainult inimestel, kes käivad metsas jalutamas või kelle töö on siis seotud näiteks loomadega, vaid ka linnakodanikel. Puukentsefaliidi vaktsiini saab teha tervishoiuasutustes või ka apteekides. Lillekülas peeti ringmajanduskeskuse saarikapidu. Saarika värja võtsid alla abilinnapea Joosep Vimm ja Tallinna jäätmekeskuse juhataja Rein Kalle. Keskus avab uksed sügisel. Lilleküla ringmajanduskeskuse hoonelt toodi alla saarikapärg. Keskus ise avab uksed sügisel. See on ka esimene spetsiaalselt ringmajanduskeskuseks ehitatud rajatis. Järgmine on plaanis Lasnamäele ja sealt edasi on meil juba vaatame Haabersti suunas. Nii et igal juhul iga linnaelanikule peaks oluliselt lähemale ja mugavalt kättesaadavamaks muutuma selline kaasaegne ringmajanduskeskus. Just me saime ehitusloa oma Lasnamäe ringmajanduskeskusele, mis on neli korda võimsam, neli korda uhkem ja on väga põnev projekt terves Eestis ja võibolla isegi naabermaades. Mis siis siin teisite on kui senistes jäätmekeskustes? Tuleb välja, et üsna palju. Taaskasutusruumid ja parandustöökojad loovad eelduse saada kaasaegseteks kogukonnakeskusteks. Nii on juba ka tehtud Pääsküla ja Paljassaare jäätmejaamades. Ringmajanduskeskuses on üks osa, mida me võibolla peame selliseks klassikaliseks jäätmejaamaks, koht, kuhu saab ära anda liigiti erinevaid jäätmeid. Ringmajanduskeskuse puhul ei või jäätmejaama puhul ei pea muretsema, et siia ei tooda köögi ega söökle jäätmeid, ehk siis sellega ei tohiks ühtegi haisu kaasneda. Aina rohkem paneme me rõhku just parandamisele ja korduskasutusele. Meil on siin kaks töökoda, on pehmemööbli remontimise töökoda ja õmblustöökoda ja siis on eraldi korduskasutusruum. Ja lisaks see jäätmejaam on oluliselt moodsam kui senised, et me eelkõige mõtleme oma kliendi peale. Siin on estakaad, mugav on jäätmeid ära visata, estakaadi peal on katus, kui vihma sajab, lund sajab, on ka kliendil mugav. Ringmajanduskeskuste peamine ülesanne on asjade pikem kasutamine ja seeläbi loodusressursside säästmine. Vabaduse väljaku suvemööbel tänavu platsile ei naase, kuna on tugevalt kulunud ja amortiseerunud. Vana mööbli asemele on sel suvel kavas paigutada 10 mahukat taimekasti, mida ümritsevad neljalt küljelt istepingid. Samuti tulevad väljakule 12 kahel inimesele mõeldud lamamistooli. Tegemist on ajutise lahendusega, mis jääb paika vähemalt 8 hooajaks. Püsiva lahenduse saamiseks tuleb aga korraldada disainikonkurss. Sisekaitseakadeemia kutsus kokku parimad koerajuhid ja nende neljajalgsed sõbrad. Tunnustussündmusel kõneldi igast koerast eraldi ja toodi esile tema head küljed. Jelenal on esimese tüübi diabeet. See tähendab, et tema organism ei tooda insuliini ja veresuhkur võib langeda alla normi. See aga võib inimese kergesti tappa. Seepärast vajab Jelena Ollit, kes tunneb lõhnast ära, kui tema veresuhkur hakkab langema. No öösel ta lihtsalt tuleb ja käppadega voodi peale äratab üles, aga muidu ta tuleb ja no, kui suhkur ei ole veel väga madal, umbes neljakandis, et see on nagu selline piiri pealne enne, kui see läheb päris madalaks, et siis ta tuleb ja paneb oma nina mulle vastu põlve. Mõnikord tugevamalt, mõnikord natuke niimoodi lihtsalt istub ja hoiab seda nina, aga need on nagu konkreetselt meie märgid, mida ma oskan lugeda. Eestis on umbes 100 teenistuskoera. Inimesed teavad ehk enim narkokoeri või pimedate juhtkoeri, ent ameteid on koertel palju. Et need erialad, mida siis koertel lõpetatakse, need on väga palju. Alates laibakoertest, siis ründekoertest, inimesotsijates koertest, narkototsijates koertest, relvasi otsivates koertest, et see maailm on väga suur ja lai. Tänu üritusel oli ka koer Terror, kelle juht on aga number 76, sest ka komandos nimesid ei nimetata. Aga Terror suudab näiteks helikopterit alla lastuna kohe tegutsema asuda. Terror on meil välja koolitatud kõikideks operatsioonideks, mille jaoks ka komando peab olema valmis.
näiteks kruiisilaevadele pardumise, kus koer peab olema valmis nii paadis olema lähenemisel laevale, kui ka erioperaatortega koos laevale parduma. Ja seal siis näiteks kurjategijat laevas otsima või ka vajadusel maha võtma. Igast tänuüritusel viibinud koerast võiks eraldi lood teha. Nii narkokoer Kaboost kui otsingukoer Pärtelist või siis politseikoerast Ronja, kes Tartu vanglas tegutseb. Eesti ekstreemsportlane ja mägironija Kaspar Eevald alustas oma teekonnaga Everesti tippu. Ekspeditsioon Everestile kestab kuni 31. maini. Tippu tõusmine on planeeritud ajavahemikku 23. aprillist kuni 20. maini. Tallinn uudised kohtusid Kaspariga vahetult enne äralendu Tallinna lennujaamas. Kaspar Eevaldi Everesti treeningtsükkel kestis kokku 24 nädalat ning igasse nädalasse mahtus 8 tundi trenni ja vähemalt 40 kilometrit jooksu. Lisaks sellele magas Kaspar 6 viimast nädalat madala hapniku sisaldusega õhus, ehk spetsiaalses telgis, mis samuti simuleerib kõrgmäestiku hõredat õhku. Kaspar, räägi, mis võib nüüd kõige hullem või mustem stsenaarium sinu enda jaoks olla, et see ikkagi ei jõua tippu? Ma arvan, et kõige mustem senaarium võib olla see, et ma tagasi ei tule, aga ma püüan sellele mitte mõelda, kuigi mõtted paratamatult peatuvad sellel teemal, sest et see oht on olemas. See, et tegemata jääb loomulikult, ma arvan, et nagu psühholoogiliselt on selline kindlasti väga suur ja raske tükk neelata, aga olen arvestanud sellega, et garantiid ei ole meil tipputõustes. Olen endast teinud kõik tulene nagu sellise võimaliku, mis teha annab, et olla valmis. Ülejäänud on, ma arvan, nagu looduse ja õnne ja kõrgema jõu teha. Et... Sa oled siis peresõpradega ja lähedastega jutud sirgeks rääkinud, hüvasti jätnud? Põhimõtteliselt küll, jah. Päriselt? Jah, just. Et me oleme puudutanud selliseid teemasid ja kuna ma just tegelikult, kui me räägime niukast tumedatest teemadest, siis ma eelmine aasta kaotasin ühe sõbra mäel ja päris palju on nagu nende perega olnud juttu sellest, kuidas nemad nagu sellega hakkama said. Et see on nagu niuke tabu teema, me ei kipu sellest rääkima, et me ei taha nagu rääkida mustases toonides, aga paratamatult, kui me tegeleme ekstreemspordiga või võtame selliseid mingil määral hullumeelsuse ette, siis tegelikult ma arvan, et see on nagu mõistlik asi, millest pere ja lähedastega rääkida, et kui nii juhtub, siis mis seisukohta ja hoiakut hoida. Vaata, ma vaatan, et sul on reisi, kompsud on valmis. Need kõik lähevad sul selga. Sellega sa ronidki üles mäkke. Jah, et tegelikult siin on 200 liitrist transportikotti, üks 50 liitrini seljakott, troon ka veel, nii et peaks olema enamus asjad olemas, mida vaja on. Ja söögiks on sul siis chicken rice, tuuna ja kala. Ja mõned asjad veel, aga põhimõtteliselt need on nagu kõrglaagrite toidud, et üleval kõrgel me sööme jah kui külmetatud toite ja mina võtan siit enda Eestima toidu kaasa, nii et Tactical Foodpackile suureid tähnemad andsid mulle toidu kaasa. Kui palju sa nüüd selga endale võtad, kui sa alustad teekonda tippu? Mitu kilo sul seljas on? See on hea küsimus, tegelikult seda täna juba küsiti, aga ma pole mitte kunagi kaalunud. Palju ma kaalun varustusega, seda enam, et varustused on erinevate kihtidena, et teatud külmatemperatuuridega kannad sa erinevaid kombinatsioone riietest, et jään vastuse võlgu. Tule elusõna palun tagasi. Tulen. Aprillikuu on olnud ikka heitlike ilmadega, kas aga lund tuleb juurde või läheb siiski soojemaks, saame kohe teada. Aeg ilmateateks. Neljapäeval pilves selgimistega ilm, õhutemperatuur -3 kuni -1 kraadini. Reedel ootame pilves ilma, hommikupoole sajab lund, lörtsi, õhutemperatuur on 0-2 kraadini. Laupäeval pilves ilm sajab vihma ja läheb soojemaks, soojakraade kuni 8. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinn uudiseid. Meie lugudele saate vilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni! Thank you.